Betbari Teron arong kedam Atovar Dolong kaheno ajok kedam Kevang kesung kachitong nang. Lakhain ko ratrok Duarbagori MSC constituency kaparlo Kikangadong polling station kaparlo Betbari Teron arong kedam Atovar Dolong kaheno prigajok rong aradatun kedam Kevang kesung thektiklo usi rong pharadatun ningje poreti. Labangso Dolong kedam tanga porahut sarkar pen kirap nang pilo. Bonta kopi ko son penloni nang patang pipidetlo. Lasi hal swahut Kevang long council pen Dolong nang piluku rong pha rong aradatun ninga rong pilo. Sitami ninga rong nagason mandetlo. Lasi Betbari kedam Atovar laki rong pha ka chela Atovar lasi rong aradatun pen ningkemi abangku. Duarbagori MSC parta education EMD church tok biaphan kachuning ripon ke kedam Kevang sumpik amlo. Lasi Dolong nang simar pithapu rong aradatun ninga klong pen chuning ripon. Lukhimi Churi Ben Mongol Singh Pro report Northeast Today News.